pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:35. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta dirang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa subong man nga adlaw sang Sabado. My face and humble themselves and turn from their wicked ways. Mayo 15 ito sa karon sa tuig 2021. Ang mga ka-aksyon naton kahapon siguro nakabato na. Kagahapon nakabato na sang ilang nga sweldo ti may bilin pa. Ate natural lang na nga do pareho lang na balang nakahulam ka, dason bayad kapag kinsinas, dason hulam ka naman liwat, diba? Sige. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na sa siniya nga tinion sa ilamantag sa mga transistor radio mayong hapon dira sa inyo. Samtang gabiyahe ko ay kaina pa dulong diri sa estasyon, kitaan ko ang langit yung ginaduga guom-guom. So, sa mga nagaplano, dira or ara na subong, may ara ka mo da preparasyon, may payong ka mo da kag jacket, or even kalo, kay basi bala, while nagalakat ka musdala na muna labutan ka mo asang panalithi. Muning buday kung kaysa, kayang panalithi, daw amo pa na asang mas malala, no? Nga nabalang mag-cause gid sang sipon kag ubo. Sige. Sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor sa ilaya Facebook or sa ilaman Facebook account, na via sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod page, mayong adlaw dira sa inyo. Sige. Kag sa mga ka-aksyon man natong nga subong naga-purungegaw pas ilang nga mga olobrahon sa balay, mga nanay ni bisan kuno tuod nagaguom-guom ang langit. Importante makapanglaba kahit may Sunday pa. Kung hindi yun man magmala, at least kung nagpuga sang maayo, ara pagka Lunes, ay ara na sang gamiton. Make sure lang do hindi siya maghumog bala, or make sure pagid nga hindi siya magbaho. Sige, sa mga ka-aksyon naton, standby lang sa mga nagapadala na diri sang ilay nga mga mensahe no, sa inyong mga greetings kay karon kamugid ang akon iya nga i-accommodate. Kag syempre,
Sinuda ang naga-update sang Miss Universe. Karon kung may ara kita sang may masiplatan diri nga information. Update iya sa Miss Universe sa karon. Ang aton nga pambato si Rabia Mateo. Nagdako ini sa Iloilo. So, syempre, Ilongga, na? Ilongga. Proud na proud kita kag ti bilog man nga Pilipinas, proud iya para kay Rabia. Galing ka doon gid malikawan kagapon ano tong nagka-issue sa tuman. No? Do ka budlay kay may nakitaan ko kahapon mga post bala nagabash. No? Nagabash kay Rabia. Nga ako no nga wala ko no niya ginsuksok ang iya nga corona. Para ma-perfect or para makompleto ang iya nga national costume. Ang isa pagin may nasiplatan pagin ko nga do somehow gin kabig bala nila negative. Nag-post si Miss Universe 2018. Nalipat na ko sa pangalan niya. Talaga, sino ganing 2018 nga Miss Universe ang Nalmar? Nalmar, gapamiumi, ulanik, balon. Pero pagod kong pamangkoton mo si Sir Henry. Uy, kagapon, happy birthday kay Sir Henry, ha? Belated happy birthday kay Sir Henry. Henry S. Polcar. Okay. Karon lang na, dali-dali kag di mo ya indayan. Imbukada palang gani Miss Universe ka na dayon. Karon lang na bala. Di ba, Joms? But anyway, since na-mention ko kaina sa inyo ang subong kapaang sang panyampo, no? Karon balikan ko lang na si si Miss Universe, ha? Basi ulang magsungod ka muna si Inday, ka Killjoy. Gin-intro yato ang Miss Universe. Tapos ang ending wala yagin tapos. Karon lang kaya tagan ta na sang oras. Anyway, dire kita anay ho sa aton mga nalakat sang panahon. Kay ang Easterlies amo sa karon ang naga-apekto sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ay nanon ami to kay si Bagyo, ang Bagyo kahapon naging low pressure area kag ti subong wala na. Hindi na siya makaapekto diri sa aton, no? Kabay nga kung may inabot or magsinulod gid man nga mga LPA, labay lang balay ni man dako ang halit mo kay kabudlay nga daan may pandemic bakit nga ginaatubang tugangan pagid sang bagyo ay kabudlay kay kun kay isa muning budlay man sa aton iya nga mga gobyerno kaluluoy sa ila ang effort nila. Kaya nga, ti ko na butang talang ni example talang ni ha. O, kung halimbawa, magbagyo, magbaha, may mga area nga maapektuhan, pangsayluhon sila sa evacuation center. Given nga ang evacuation center nga ginatawag daw mo ni permigin na problema diri sa lugar naton sa Pilipinas kay tama ka gamay. May araman tuod sa nagpatukod sa mga facility for evacuation center nga lapad-lapad pero pipila lang. Ti kaluluoy sa mga pamilya nga naapektuhan dugangan pa sang COVID-19 restriktuhon man sila by pamilya pero hindi mo gid mapiho. So, amo na gapasalamat kita kay ining LPA. Wala na subong, Easterlies na lang, ay nag-apekto man diri sa kabugusan sang pungsod. Ang Western Visayas, dala na dira ang syudad sang Bacolod kag ang Negros Occidental. Maka-experience man sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan. Bangod sa Easterlies. Mahinay tugtog kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan sidlangan nabagatnan or pakadto nabagatnan sidlangan ang mabatsyagan karon sa bilog iya nga isla sang Negros. Muna nga do medyo
at least no kalmante kita kag ang baybayon mangin makanay naman tubtub kasarangan ang pagpalod. Alauna 44 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba ang mga istoryahan naton sa subong iya nga adlaw sang Sabado? Speaking of COVID-19, speaking of COVID-19, diri kita sa aton mga headlines from the national. Kay sa karon ang LTFRB, amo ning pinaka-notisyahan sa karon mga pasahero, panawagan, pahanumdom sa mga pasahero, health protocols dapat inyo gid nga panumdumon, dapat inyo nga i-observe. Labi na sa pagsakay dira sa mga di pasahe nga salakyan. So ina karon ang pahanumduman sang LTFRB kag ang dugang sina nga detalye aton man pagabantayan. Kag isa pagid naton ka balita, ining palayag ni Senator Francis Pangilinan nga giengganyo sinang gobyerno nga kung mahimo hatagan sang papel. Hatagan sang papel ang pribado nga sektor kag local government units para sa vaccination rollout. Kay actually do rin pa ni nagligad nga issue mo, no? Even diri sa aton sa lokal, ang aton nga mga opisyalis diri reklamo, particular nga issue dito ang ining travel moratorium, na? Ang travel moratorium kag ang requirement, no? Para sa mga nagapasulod diri sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Daling kido wala gid na anhan, wala gid na aprubahan. But anyway, ina karon ulat-ulat lang sa aton mga ka-action. Kay i-share ko man ang dugang iya nga detalye sang sinanggin headlines ko from The National. And also, bantayan man ang aton iya nga FYI sa subong nga hapon. Ang aton nga topic sa siniya nga adlaw, familiar kamo sang init-init. Familiar kamo sang init-init nga ginatawag? For sure, familiar gid kamo, no? Labi na gid kung may makit-an kadira nga dumay nagatubo sa imo iya nga sa imo dila or sa imo nga bibig, sa sulod blahaw. Ano ning nagaputi nga do ka na lang tawon man? Nga do ka sakit nga kahapdi ang ginahambal sa imo or ang siling sa imo sa mga katigulangan bala mumugi asin tubig nga may asin amo na siya init-init. So ina karon ng aton iya nga istoryahan paano malikawan nga matubuan kadira sang init-init. Okay? So, for sure, damo da nakarelate kay na-mention ko man ini sa isa ko ka FYI nagligad nga adlaw. For sure, na balang sa stress man kung kaisa maapektuhan man kita sang sining init-init nga ginatawag. And also, bantayan man ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Wala kita anay sang pagabasahon iya nga sulat, okay? Sige. 1:47 na kita Action Radio Philippine Standard Time. And also sa nasiling ko na bantay-bantay man kita karon so update from Miss Universe na ang aton nga pambato Arriba Arriba Rabia amo na nakitaan ko kanami nga hashtag. Sige, diri kita anay sa detalye sang aton mga headlines from the national. Nagpahanumdom sa publiko si Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB Chairman Martin Delgado III na kinahanglan sundon ang standard health protocols sa pagsakay sa dipasahe nga salakyan agud malikawan ang COVID-19 transmission. Aminado si Delgra nga balya mabudlay magituod mo nga para sa mga pasahero nga mag-istrikto or istrikto nga sundon ang protocols ilabi na sa pagbayad sang plete. Apang ginpahanumdum ni Delgra ang balya
dapat may pagsulundan, no? May pagsulundan sa pagbayad sang plete. Pareho sang pagbayad antes ang pagsakay. Pwede ni siya, one example ko, sa may handumanan Libertad nga jeep. Di ba may may sukot ti okay na siya ya. Kahit ti ara may panukot. Pero ang mga nagabiyahe naman niya like Bata, no? Bata and Mandalagan, Shopping Lasal, mawamo na bilang nga mga rota. 'Di ba? Ang ginahimo na nila ng may malabayan lang may malabayan lang nga mga pasahero ti ginapasakay is amuning nagakatabo nga ginaduhol na. So ang panugyan ni Delgra kung mahimo pa lang, no? Magbayad antes ang pagsakay, no? Magbayad antes ang pagsakay or meaning nang hindi ka ba dali magdiretso saka kundi mapit ka to danay sa driver seat or sa driver para maghatag ka sang imo yang nga plete, no? Make sure mo lang ang imo nga may sinsilyo kaya nga daan para hatag ka na lang, wala ka na sang hulaton pa nga balik pa nimo or sinsilyo dira nimo. O kung pagkatapos mo sakay or nagsaka ka na abi sa jeep, ihatag diretso sa driver ang plete, na? Kung wala ka malang sa may ginabit-bit kag kun ligwa man lang ang salakyan, ay di subong ga implement for sure ari pa ni. May barrier pa kita sa gihapon, di ba? So kung wala man lang sang sablag or open man lang hapos mo lang simo bala paglakat, diretso na lang bayad sa driver. Kay man, at least ma-make sure mo nga isa lang ang gindahuan nimo, na? Kagati ba make sure mo nga sa imo iya kaugalingon, wala ka na ba sang may ginuyatan padira, din pasa-pasa pa sa kay kun sino, unless na lamang siguro nga ti ko na nagpapuno na iya ang sarakyan, kag ti ulihi ka man nakasakay. No choice, diba? No choice. Make sure mo lang may bit-bit ka sang alcohol. Kaya mo na, mga gagmay lang mo na nga mga pahanumdum sa aton, kay para mangin aware kita bala, kay tiang mo ni, hindi man na magpagwa sang statement ang LTFRB kung wala ina na notisyahan. Samtang, ginpahayag man ni Delga nga sa karon, ang public transportation nga nagapabilin operational is yara na sa 80%. Kag nagaplano man nga magbukas sang dugang pagitian nga mga rota. I think ang ato mo diri ni Delga hindi diri sa aton kundi sa mga NCR bala. Kay dinudum kamo sa NCR nag-implement ECQ then nag-MEC MECQ, modified ECQ, and subong ti GCQ, pero may ana sa mga pilang man ka mga kondisyones nga ginaplastar. So, I think, ang ato mo diri ni Delga sa plano nga magbukas ng dugang pang mga rota, ini for sa NCR. Sige. Ang isa pagid naton kabalita, ininggin pahayag ni Senator Francis Pangilinan nga kung mahimo kuno dapat hatagan man sang dako nga papel ang mga pribado nga sektor kag local government units sa National Vaccination Program rollout batok niya sa COVID-19. Sunod dire sa kay Pangilinan nabila kulang kag mahinay ang rollout ng vaccination program sa gobyerno. Bila kinahanglan ang Pilipinas padasigon ang rollout. Kay man ang mga pribado nga sektor, nagaayo sila yan kung mahimo. Tugutan sila kunong nga sila man mismo, Sila man mismo magahimo iya sang inisyatibo agod, nga mabakunahan ang ilaman iya nga mga for example, mga pribado aming mga kompanya. Sila iya ang start man for vaccination. At least hindi na bala bugat para iya sa government, diba? Mayo man nga plano, May man ang mga tika. But then, gahulat kita sa gihapon sa official, official nga statement sa aton nga presidente and also sa aton man nga IATF o kon Interagency Task Force. Hambal ni Pangilinan, ambalya, hindi mangin epektibo ang rollout sa bakuna
kung wala man sang bulig sa mga pribado nga sektor kag LGU. Amo na nga balya dako gina diyang papel, no? Private sector kag LGU. Ang isa pag idiriho ginhangkat, no? Ginhangkat ni Pangilinan ang IATF na kung mahimo tugutan ang mga LGU pagi sa paghatag sang pila ka obligasyon sang IATF agud malabot ang target dubdum kamong target diri sa aton sa Pilipinas sa tubdub sa katapusan sang 2021 mabakunahan ang 70 milyones ka mga Pinoy. Subong amo ni ginareklamo. Tama ko no, kahinay pagid. Sige. But anyway, inatanan itugyan naton sa mga opisyal man naton from the national, kag tiulaton man naton kung ano ang ila nga respond. Angod sa sining palayag ni Senator Francis Pangilinan. Alauna 54 nakita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kaysa akon nga pagpanumbalik. Dali kita sa aton man nga FYI. Ang aton nga topic sa liwat, paano makalikaw sa ginatawag nga matubuan ka dira sang init-init. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to Mayong hapon sa mga kaksyon nato naga-monitor Facebook Live kay Sir Alex Montesa. Mayong hapon dira si Imo. Si Parabia Jonathan. Para mayong hapon man. Kag sa imo dira nga asawa. Sa kay Ma'am Mary Joy Puentevela. Okay, kami sa kay Kim Eriman dira sa may Banwas ang Morsha mayong hapon. Tamyaw ko nun ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Shelly, si Ma'am Lily King kag sa ka-EFC nga nagaupod. Okay, salamat Ma'am Virgil Pinda mayong hapon. Naga-monitor siya ko via Facebook Live. Sa kay Yan Cordero Mistas, good afternoon. Pakitamyaw lang da ang pamilya ko sa may La Castillana. Cordero kag Mistas family, yan from Singapore. Salamat, Alan Marlinko, mayong hapon man. Zia K. Caranel Valenzuela, pa shoutout na gali pamilya Caranel sa Barangay Sura sa Banwasang, Kawayan. Teddy Tukiere Senior, indayan mayong hapon, nagapamatig kami diri sa may Barangay Sagasa sa syudad San Bago. Salamat man, Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon. Naga-monitor dira sa may Hagimet, La Carlota. Justado Proponga, mayong hapon. Tamyaw niya ang iyang asawa sa London, England. Si Ma'am Helen Gulmatico Proponga, God bless.
Si Sir John Vicente nga naga-monitor man sa Himamaylan na pamilya ko no Vicente dahil sa Karabalan na Himamaylan. Okay, naga-monitor siya iya from Hagnaya, Hamindan, Capiz. John Nathaniel Del Monte mayong hapon naga-monitor from Barangay 3, Poblacion, La Carlota City. Salamat gid kag mayo lang nga pag-monitor. Si Allen Louis Himotea mayong hapon man naga-monitor Facebook live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Please greet sa bata ko nga si John Ernest Hemotea. Happy birthday. Okay, salamat gid. Ma'am May Ann Garzola Hiponia, mag-greet po magandang tanghali sa mga taga Palawan. Wow, maraming salamat po sa inyong panunood yan sa Palawan. Kay Sir Amor Malayang mayong hapon, nag-monitor man dira sa mga Hagimet, La Carlota City. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. And si Sir Neil Brian Valuis mayong hapon. Happy birthday kuno sa nga bata nga si Liam Patrick Valuis. Okay, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Alas 2:05 na kita Action Radio Philippine Standard Time kag pabalik diri sa aton na programa This Is My Life. Nadumduman ko na siya bas malipatan ko naman siya karon na Syria si Catriona Gray. Catriona Gray, Miss Universe 2018. Karon lang na kay nag-research na ko di para sa aton nga mga kaaksyon nga nagaabang-abang man sa Miss Universe. Kaya diri kita anay sa aton man nga FYI portion ang aton nga topic sa liwat paano makalikaw sa cancer. Cancer na galing tawag siya in English o kon sa aton nga pulong diri ya init-init. For sure, one example kung matubuan kasang init-init, sa gin-share ko man sa inyo, nagligid nga adlaw, ang isa katawo pwede matubuan sa init-init. Kung stress, isa ay nakapalatandaan sang stress, ikaw, ang isa pagid, basi maging pangkaon, kadira nga do, hindi man ka, or kulang balahaw, kulang ang imo yang nga mga ginkaon like vitamin C nga iya kinahanglanon nimo, or sometimes may ara man nga mga palatandaan ina siya gali for other nga mga reason or other nga mga disease. Ang isa pagid basi wala ka paligo. The number one ko niyang nadumduman, kung matubuan ka kuno init-init, basi kulang kuno paligo. Naglibog man ang ulo ko. Adlaw mo ko paligo nga matubuan ko sa kay gali ang stress, kagali ang stress. Isa man sa mga reason kun nga matubuan isa ka tawo sang init-init, hindi pa na iya nga kung wala na sa nagapili kung pilang imong edad, 'di ba? Pilang edad mo, 10 years old ka, 8 years old ka, posible kaya matubuan sang init-init. Pero syempre, may mga reason. Like sa mga kabataan, alangan mas stress na sila, di ba? Agad-agad. O maybe siguro kung may mga mabugat gid man nga mga sitwasyon, maybe, one maka-consider siya. Pero kung ang ginatawag siguro nga stress nga matubuan kasang init-init, like sa mga nag-obra abi, or sa mga may pamilya na, mga ng nanay tatay naton kun kaisa di gid malikawan, stress sa utang, 'di ba? Stress sa sa mga kabataan kun kaisa nga do kanami gid makatilaw ko sa hita pati joke lang na. Sige, diri kita sa liwat sa aton yung mga ka-action. Atensyon dira. Paano makalikaw sa ginatawag nga init-init? Number 1, maglikaw sa mga maaslom.
kag maparat nga mga pagkaon ay isa man sa mga reason kun kaisa sa aton. So halong-halong kita sa ginapangkaon naton kay basi blagamba lang kita nga ay kanamit kay kaaslom gid mo kasampat gid. Kay gali ula kita kahibalo nga maka-affect na sa aton iya nga at syempre mga possible nga matubuan kadra sang init-init. Ang isa pa gid, hindi bulong, ariya suno iya sa mga eksperto. Hindi bulong sa init-init ang suha, tawas, kag asin. Team number 1 ko din niyang asin. Again, siling ko nga imumog, magmumog sang tubig na gintunawan sang asin. Okay, basi bala, maglala lang ina. But anyway, inaya, from the experts ha, hindi ko magsiling halin sa akon, kay basi bala, mahambala nyo ko di. Tipokid si Indayan. Likawan ang mga pagkaon, or likawan ang pagkaon sang makahang. Munikon ka isa, galibogin ang ulo ko bala. I don't know, maybe may scientific reason ina siya, or may scientific explanation, I mean. Nga, kung ina ba lang galayin natin nga matsyag, gusto natin magkaon sa mga kahang. Kung stress kita, gusto natin magkaon sa mga kahang or mga matamis, depende man sa mga panabor or depende man sa imo nga gusto. Pero sa ako nang kung magamo ko na blang gapangita ako crave ko sang kahang. I don't know kung ano na ang scientific explanation. But anyway, may ilang na sa danay. Ang importante lang ti ko makakaon kagid man, minimize lang na. Hagan-hagan lang, hindi man nga do everyday amo na lang ng imo kaunon. Ang ikaduha, likawan ang mga matigang ang mga pagkaon. Pareho sang banana chips, potato chips, kag iban pa. Di kabalo ka na mga matigang ang mga pagkaon. Kag ding sa pagid kabudlay na nga daan kung magkaon-kaon ka kung ano-ano lang. No? Kapin pagid kun do stress ka kag ang imo yang pang reliever or stress reliever nimo pang lingaon baw kabudlay. Ang ikatatlo, pilion ang mahumok nga mga pagkaon. Like abi ng lugaw, no? Make sure mo lang at hindi na init ang lugaw Mainit na karon mapaso ka na madugagan pag nang imo nga init-init. Make sure mo nga ano na siya nang makaya na bala, no? Makaya na sa imo nga dila nga hindi ka mapaso na. Kag ti make sure mo man nga amo na naluto sa sang maayo. Okay man gali ang sandiya, ay kanang isang sandiya. Sige, ang ikaapat, ang pagkaon sang yogurt, 2 ka beses, baka bulig ini siya gali, no? Kay man ginatabunan niya, no? Ginatapalan niya ang pilas sa init-init. Kag ma-minimize ang sakit. Oy, bag-o lang pa ni Arya. Ti bag-o man ko ni ka discover nga ang yogurt gali kanami man ko no. Hindi lang kay kasakit. Pero if in case kid man ko matubuan, pero itry taman ang yogurt. Okay? Sige. Ang ikalima, magkonsulta sa dentista. Mas maayo nga magkonsulta, 'di ba? Kay man kun kaisa mo ni mga nagaka-apekto bala sa aton. Halimbawa, kung matubuan kita sang init-init, do natamaran ka na dira matsyag mo bro, natamaran ka na maggiho, natamaran do wala ka na gana mag-ubra, no? Nagaapekto man sa aton iya nga bilog nga lawas kung matubuan kita sang init-init. So mas maayo nga magkonsulta sa dentista. Ang ikaanom, mag-usar sang mouthwash. Pero may ara man na sa mga mouthwash nga mild lang, di ba? Mangkot ka mo dra anong nami nga mouthwash para ya sa para sa kung may init-init ikaw. Kay budlay man na kung tamaan ka kahang tendency sina budlay siguro ang mga feeling, di ba? Kung sobrahan dira ka kahang. Or kung may ara naman mga mouthwash kung kaisa nga do karong lang nga do ka init nga do di umainsandihan ang iya nga epekto
sakto while ginagurgle mo siya. Ang ikapito, hari pinaka the best. Na, pinaka the best. Magpahuway, magtulog sang husto sa oras. Ano yan, danay likaw-likaw danay lantaw kay drama. Likaw-likaw danay lantaw TV. Ha? Magpahuway, i-relax ang lawas. Kay best gid iya nga bulig sa aton. Kaya for sure, even may mga remedy kada nga ginapanghimo, pero kung wala ka man nagapahuway, hindi husto or kulang ang imo pag oras sa pagtulog, apektuhan ka man sa gihapon. Ang ikawalo, inom vitamins. Nga may arayas ang vitamin B kag zinc. Nami ni siya sa aton. Vitamin B kag zinc and also vitamin C para kompleto ang aton nga sa immune system naton. Kaya ti na-mention ko gani sa inyo, area sure gid ko niya, no? Sure gid ko niya and confident gid ko niya nga isa man sa reason kun kaisa nga nagakatubuan kita iya sang init-init bangod man nga pigaw ang aton iya nga immune system, no? So amo na importante gid sa aton nga kompleto kita sa mga vitamins nga kinahanglanon kag syempre kung nagapahuway ikaw, no? May mga times kina or may mga days nga hindi mo malikawan nga makapulaw ikaw, no? Makatuon ka dira abiti syempre pag tuon mo stress ka. Tapos, kung ano-ano na ginapangkaon nimo, natural lang na, no? But, importante gid nga maghatag ka gid sang oras, no? Or isang adlaw nga makapahuway ikaw kag maka-relax ang imo nga lawas. Ang ikasya, pabalik-balik ang init-init, mas maayo nga magpa-check up ka sa doktor. Kay man, may ara kun kaisa nga, like nag-ayo na, no? Nag-ayo na, dunga mo da kay init-init nga nagtubo. Pagka dugay-dugay, may ara naman. Basi ilain na ina, no? Basi ilain na ina. Mas maayo nga magpa-check up na lang sa doktor. Kay basi bala, wala ka kahibalo, sintomas inagalayasang iban nga balatian. No? Agad niya ma-make sure mo man ang imo iya nga, ikaayong lawas. Kay ti subong hindi ta na iya mapiho. Wag na kulbaan tang COVID-19. Tapos ibutang ta pa alang-alang ang aton iya nga health condition, diba? For sure karabanan gid sa aton hadlok gani magkanto diba sa hospital. Ako aminado gid ko yun hadlok gid ko magkanto. Magsulod sa hospital kay ti kung magkanto sa hospital, kilid lang kami di hospital. Pero kung magsulod sa bisinidad sa hospital, tiyan mo na ya. Nahadlok gid ko. Nahadlok gid ko kay syempre ikaw man bini ka makulbaan sino-sino ang mga tao, even gani sa mga kurukalanan lang ni Humbo, matahap ka makulbaan ikaw, kaya makita mo ng mga tao nga wala man nagasunod sa health protocol sa piyak sa mga pahanumdum. Kaya may aragigdaan kung kaisa nga mga tao nga bisan ka pila mo na ginhambalan nagtango-tango lang pero pagtalikod man yung namon si mo yung sundon kaya dyan namon niya makayam na namon ng amon niya kaugalingon amo ng budlay on kay isang batasan tabala nga kung hindi gani mapaagyan meaning kung hindi gani magmasakit kung hindi ma-experience ang amo na nga sitwasyon hindi magpati amo ng budlay. But anyway aduga na ko dihaw nagapang tawag na gani nagapautwas. Yeah, joke lang na. Mga panugyan na naton sa aton nga mga ka-action. Kay kung kaisa bla maumol ka man. Maumol ka man bla sa ila nga galing kay wala ka may mahimo kay kung kaisang mga mas may edad pa sang sa imo bala. Dito ka budlay man pang hambalan. Kay basi mahambalan ka man nila. Ano gud yang mo yang ikasarang mo una ka di sa amon kalbutan ay agoy. Sige, alas 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sige, standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik diri kita sa pagbasa sa first part sang aton iya nga horoscope of the day. Sa ito man dira
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Mayong hapon sa kay Joseph Martinez sa Guardario. Mayong hapon, greet niya ko ng family Guardario and also family Martinez. Nagapamati gid sila from Bayawan City. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Marlene Plotania, good afternoon man. Marivic Mabakyaw Holgin, mayong hapon, misan regards na lang sa kay Tawe. Liog ko greet kay Nanay Lumen, avid listener mo. Neighbor ko na diri sa araw. Uy, salamat gid ha, kag mayong hapon dira sa inyo Sekay, Ma'am Jean, oy sister, mayong hapon. Salamat gid sa pag-monitor. Ma'am Jean Hisulgon, naga-monitor always sa Bebs Mango Stand sa may Banga Julia Valladolid. Basi next makalabay ko do sa Valladolid. Ula gid ko da. Char. Tiya joke lang na Ma'am Jean Tamyo, happy 8th birthday. Sa palalab niya kuno si Memi Riza May Toledo. Birthday today. Happy birthday Riza May Toledo. Okay, ika 8th birthday niya. Sige, salamat gid. Sir Eddie Laos, naga-monitor dira sa may Cane Town, Victorias. Upod iya si Nanay ni Isabel, si Jovi Munares. Mayong hapon man, kag mayo lang nga pag-monitor dira sa inyo.
Kag syempre sa mga members sa EFC, sa kay Dennis, Richard Tibor Roma, sa kay Regentan Villalon, kag kay Anthony Jones Havilio Ceblano. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor, and also sa kay Sir Noel Amar, kay Sir John Michael Season, sino pa gid? Ma'am Liza Joy Ilon. Ano, wala ko nakabati kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Di na ni sa subong man. Nahidlaw na ko di sa iya. Sige, salamat gid. Kag si Ma'am Yvonne Butcher, gali salamat man sa pag-monitor. Okay, standby lang sa aton nga mga ka-aksyon.
Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod ini si Inday Ann. At this time, diri kita sa pagbasa man sa nga first part sa aton iya nga horoscope of the day atong kapalaran for today. Una-una nato na mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Ang na-eksperyensyahan nimo, amo na ang mas nga magabulig bala sa imo, agud iya nga mangin determinado nga tawo. Hindi paghusgahan ang imo dira isig ka tawo kag sa baylo mag-focus. Mag-focus sa feel good para iya sa imo nga kaugalingon. Sa mga Taurus, lucky numbers at 23, 36, 49, 41, and 14. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, diskobreha ang imo iya purpose sa kabuhi para madamo ka sang mabuligan. Umpisa na, no? Umpisa na nga magpangita ka dira iya sang obra. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 41. Evergreen is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, ma-overcome ang life-changing event. Pasalamat, na? Pasalamat sa mga nagasuporta sa imo kag halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 48, 51, and 55. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, batuna ang partner, anuman ang iya mga nakaligad. Mas importante kung ano ang subong kag tampad ka sa imo iya nga ginapabutyag man nga pagpalangga. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 11. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Dismiss na ang kaso. Bangod, kulang ang ebidensya. Pasalamat ka sa karon iya, na? Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 33, 26, 47, 51, and 15. Obi Purple is your lucky color. Para guys sa mga Leo, pasensya do na wala ko nalawag. Inyong lucky color is carrot orange. Sa mga Libra,
Setyembre 24 tutup Oktubre 23, madiskobrehan nimo ang power sang emotion. Ang feel good moment amo yang magabag-o sa imong modo. Sa mga Libra, lucky numbers 43, 37, 57, 11 and 33. Raspberry red is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:34 na kita. Kag amuyan to ang first sport sang aton iya nga horoscope of the day, aton nga kapalaran for today. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Sherilyn Oro Javier. Naga-monitor ko no sa subong iya nga hapon. May isa diriho ka nagpatamyaw, no? Si Ma'am Marivic Mabakyaw Holguin. Okay. Nag-regards siya sa Kaitawe and also, tamiyawon ko lang ni ang avid listener. Ang iya nga tupad balay. Si Nanay Lumen. Draya sa may Purok Araw. Sige, salamat gid sa inyo draya nga pag monitor kag mayong hapon dira sa imo Nanay Lumen. Ina panamyaw gikan kay Marivic Mabakyaw Holguin. Sige, alas 2:35, Action Radio Philippine Standard Time. And also mayong hapon man sa kay Torgamulo Batang, diraya sa may DSB. Kay sa ilaman ni Taminda, Tanida, ng Joy, kay Kapid, ng Larry, ng Norlene, kag sinang Kristen, and also ng Gigi. Sinang Rose gali naga-monitor man sa Subong. Draya sa Florenceville. Okay, kag sa family Florentino sa may barangay Haba sa Banwa Yasang Kanduni. Salamat gid sa pag-monitor. And oy dragli sa may barangay Tangob. Sa kay ng Arlene Barangan kag kay Nalitiloy. Salamat gid sa inyo iya nga always man nga pag tutok sa This Is My Life. Kay nang Diane Alvarez dira sa Cabancalan City. Thank you so much gid sa inyo nga always nga pag pamati sa mga program sang Action Radyo Bacolod. Okay, sige. Sa ako nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-action kay diri kita sa pagbasa sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating Third time, alas 2:45 kag pabalik diri sa aton programa. This is my life. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope, pasayluhan naton ang mga Scorpio. Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, padayon ang mga nagapangguba dira sa imo. Apang atuba nga kung ano dira ang imo nga mga obligasyon, bangod dira ka maga-exam. Hindi basta-basta magsalig sa konsino or sa kay konsino. Sa mga Scorpio, lucky numbers at 23, 46, 39, 55, and 11. Coffee brown is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, though sulit-sulit na lamang ang mga events nga mahimo iya magdulot inasang pagpangduha-duha sa imo. Pero hindi magpati sa mga puro hambal-hambal dira. Lang mga pamahiin kun ka isa, ito katayog naman. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 56, 29, 33, and 11. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, ma-eksperyensyahan nimo ang padayon nga feel good sa imo man nga sa imo nga nabatsyagan or sa imo nga kaugalingon. Kaamo naman na ang nagabulig agud nga mangin mamag-an sa imo ang imo dra nga mga ulubrahon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 58, 11, and 22. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18, ang appreciation, no? Ang appreciation sa imo dira nga isig katawo, amo man ang magaganyat sang oportunidad. Kag malabot nimo ang imo nga mga handom sa kabuhi. Sa mga Aquarius, lucky numbers at 23, 36, 49, 15, and 55. Marigold yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Febrero 19 to Marso 20. Imo nga malampuwasan ang mga paghangkat sa kabuhi. Apang
likawan lamang dira ang mga chismoso. Okay, kung kaisa, kung halay mo man na sila pamatian, mabutang ka man sa alang-alang. Mainit lang ang ulo mo. Sige. Sa mga Pisces, lucky numbers, 33, 46, 57, 23, and 13. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, tanan yara sa imo. Ang ibabaw ang prinsipyo nga imo man sundon. Hindi dira magpakompromiso. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Cyan blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:49 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton nga horoscope sa subong man nga adlaw sang Sabado, Mayo 15, tuig 2021. Okay. Gamay lang ni aksyon El Rey ha. Intro lang aksyon El Rey Oh, ma-play lang na di siya no. Philippines. Mabuhay Philippines! Rabia is currently an ambassador for her country's Department of Education. This 24-year-old cum laude graduate and rap fan works as a teacher and enjoys writing stories and acting in her spare time. Philippines! Okay, kabati na ka muna. Kung updated ka mo sa Miss Universe, ika-69th subong no, nga Miss Universe, ang aton nga pambato amo ya si Rabia Mateo. Ang subong nga Miss Universe, kadamo balasang issue, no? Kadamo sa mga issue. Start sa natabo tong sa pambato sa Myanmar, no? Start sa pambato sa Myanmar, tapos nag-umpisa ini naman sa karon. Ang Pilipinas, diri tayo sa Pilipinas anay no? Ang Pilipinas, ining natabo bala sa national costume ni Rabia nga ginsuksok. Kit andira ninyo do ka inspired ini siya sa mga Victoria's secret model bala. Nga do may mga pakpak ang ila nga may ginabit-bit sila nga pakpak na. Ang sa likod is syempre inspired man sang aton nga Philippine flag. O galing kay hindi pwedeng literal gid nga kompleto, di ba? Kompleto ang disenyo sang Philippine flag kay ti may ara na saad sa aton nga konstitusyon nga hindi pwedeng gamiton ang aton nga Philippine flag sa mga syempre na balang do like ginsuksok mo siya ya abi nga sa kung ano, but anyway nang sa respeto ko naton kung ano man ay nakasaad dira iya sa nakasaad sa layi diri kita kay ang natabo sa sining national costume ni Rabia, damo nagreklamo, damo nagreact nga ako no, nga damo nagreact indayan kay nga wala sa iya nang number 1 dito is syempre may kanya-kanya kita, even Pilipino kita, even Pinoy kita, may kanya-kanya kita yang mga bet sa mga national costume. Nag-post ining aton nga Miss Universe 2018 no, nga si Catriona Gray. Nag-post siya sa iya nga mga bet for national costume. Ginbash kay wala ko rin suportahan si Rabia. Ay, wala na sa sang freedom. But anyway, ang isa pagit, damo naggibi ni ba diba si nagibi ni si Rabia Mateo kay amo na tungod nga wala siya napilian for the national costume. Di damo man na nagpaumpaw sa iya, no? Hindi ka dapat magkasubo kay wala pa na iya. Umpisa pa lang sang pageant. Ang final siyempre kung maglabot na sa question and answer, madala ka sa top 5, madala ka sa top 3, kag makuha mo ang corona.
Actually, may sugpon man dira si Catriona. No, nga balyat okay lang na kung hindi mo gid man makuha ang national costume kay kun lang tawon gid man may ara gid man sa mga mas nami pagi di ba nga mga national costume kung kamo lantaw man kamo sa nagalantaw kamo sa Miss Universe, kamo mismo makadayaw kamo sa mga national costume man sa nagkalain-lain iya nga mga pungsod. But then, do kabudlay balakon ka isa kay kapwa Pinoy tuod nagapang bash. But anyway, naghibi na diri si Rabia kay nga balyagin himo ko man ang akon nga best. Nagkalapilas pa ko dira sa gani, no? May gina-flash ko diri or gina-flash ko diri kay Sir El Reyho ang litrato. Naging share man, no? Sang the Philippine Pageantry. Makit-an, no? Makit-an, abi ko gani kung ano lang ni kay ti syempre ang part bala, ang part sang iyang heels nga amo na do na naapektuhan tong isaya katudlo is 'di ba iya nga ginsuksok nga color sa iya nga heels is ang sa wala is red, ang sa tuo blue. Ang natabo didto sa napila sa red. Kung lang tawon mo hindi gid man siya nga totally halata, pero kung himutaran mo sang maayo makitaan mo gid ang daw tulo yasang dugo. Ha? But anyway, no, sa aton nga mga ka-action, suportahan naton si Rabia. Diba? Suportahan naton si Rabia kay nag-effort man. Manakitaan pag ni I don't know lang kung familiar man kamo or nagalantaw man kamo sa TikTok. Matyago familiar kamo si Sir Nelmar gani galantaw TikTok. Ano lang na lingaw-lingaw man na pero for sure makitaan nyo gining mga muamo ni nga mga clips bala mga malipot nga mga video clip, di ba? Amo na ang sitwasyon. Nga baliin na hindi ka mo maghusga kay nag-effort ang aton nga pambato. Ang isa pa gid naton ka info about sa sining nagakatabo sa karon sa Miss Universe. Inibala ang Action El Rey, may other ko lang ang next ko lang agin ayo lang Action El Rey. Ining mga subong, mga issue, no? Issue nga nagakatabo sa karon. Nakit-an diri ho tatlo. Okay, may nagatawag. Tatlo ka mga kandidata, no? Tatlo ka mga kandidata ang nagsuksok sa national costume nga may ara sang buot ipalabot sa publiko. Number 1, hindi siya the familiar na kita sining nagakatabo dito sa Myanmar. Ang pambato sa Myanmar is natabo pa sina diri while nagabiyahe siya, nadula ang iya yang national costume. Galing kay the show must go on, the pageant must go on, nangita siya sang ideya. Pag during sang sining pagrampa na sa Myanmar, pambato sa Myanmar, may bit-bit siya. Kita nyo lang sa mga placard na lang sa mga nag-rally. May nakasulat, Pray for Myanmar. Marang natabo, Pray for Myanmar. Isa inaiya ka mensahe nga buot ipalabot man sa pambato sa Myanmar kay given sa karon ang sitwasyon didto sa ila naga-inaway, no? Ang nagakatabo is nagakontra ang mga tawag ni ng puwersa sang gobyerno mismo sa leader sang Myanmar. Kaluluo, babayi na dang ilang leader, di ba? Amo na ang nagakatabo sa karon. Ang isa pagid, no? Ang isa pagid nga nagkuha man sa atensyon sa publiko ining isa pagid ka national costume, no? In isa ka national costume nga may nakabutang nga Stop Asian Hate, no? Stop Asian Hate, 'di ba? Kay nga syempre dito sila sa ining pageant nagakatabo sa karon nga damo gid no? Damo gid nga mga reported cases
nga biktima mga Asian, no? Mga biktima mga Asian nga nagatrabaho sa iban nga pungsod. Example na to mga nagatrabaho bala sa US. Nga ginaano gid sila ya, ang iban ginapanghaboy, nagakapilas, no? Ang makitaan man mismo sa TV, amo na ang mga sitwasyon. Ang iya ka Miss Myanmar, tapos ining iya sang Singapore nga si Bernadette Bell. Ang iya ka Myanmar si Tuzar Wentlewin. Pag ang ikatatlo si Miss Uruguay, si Lola de los Santos, ang iya naman yung national costume, tribute ini siya para sa mga tanan nga members ng LGBTQ plus community. Kay ti syempre isa ini siya ka openly gay and kag advocate man for sa rights iya sa mga LGBT. Ang iya naman iya naka butang sa iyang costume, may nakabutang dira nga no more hate, no more violence, rejection and discrimination. Inang tatlo na ka mga muna nagpatatak, no? Nagpatatak sa sining Miss Universe pageant, ngati syempre may buot ipalabuot iya nga mensahe sa mga nagalantaw. Sige, alas 3 impunto na kita. Dahil kita anay sa aton iya nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Acts chapter 13 verse 2. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." I can't say goodbye to you. Sa ngalan sang regular nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton, salamat gid sa aton nga mga ka-action sa pag-upod subong nga programa This Is My Life. Ini naman ninyo alagad, iri si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,